Ritmo latino. Nuevo bloque de Ritmo Latino y llegan los chicos de la costa. Son los chicos de Tu Sonido, Sonido de la Costa, a Ritmo Latino y se presentan de esta manera. Música, vamos que vamos, dale. Siempre te escuché, ahora tú me vas a escuchar a mí. Él siempre te fue infiel y terminaba llorando aquí. Era tú nunca que yo amor, solo busco una diversión. Era tú nunca que yo amor, Solo busco una diversión. te amo si tú a mí no me has besado. Que hablas de amor si conmigo no has estado. Que hablas de amor si solo somos amigos. Cierra los ojos, dale, escápate conmigo. Con el tiempo te lastimó, el que te consolaba era yo. Dame la llave de tu corazón para ser feliz. Que hablas de amor si tú a mí no me has besado. Que hablas de amor si conmigo no has estado. Que hablas de amor si solo somos amigos. Cierra los ojos, dale, escápate Que conmigo. hablas de amor si tú a mí no me has besado. Que hablas de amor si conmigo no has estado. Que hablas de amor si solo somos amigos. Cierra los ojos, dale, escápate conmigo. Toma las manitos bien arriba haciendo palmas, palmas, palmas. Porque el sonido es de la costa. Tiene el ritmo. Yo ya te dejé los caminos, yo no te traigo mucho. Quiero que seas mía, disfrutar contigo. Soy yo, digo que lo cambiar. Jamás te voy a llorar, lo que haré también tus ojos. A tu lado quiero estar. Pero dale, ven para acá, que yo a vos te quiero tener. La bonita solo quiere bailar, ella quiere bailar para olvidar. Con el tiempo te lastimó, el que te consolaba era yo. Dame la llave de tu corazón para ser feliz. Que hablas de amor si tú a mí no me has besado. Que hablas de amor si conmigo no has estado. Que hablas de amor si solo somos amigos. Cierra los ojos, dale, escápate conmigo. Que hablas de amor si tú a mí no me has besado. Que hablas de amor si conmigo no has estado. Que hablas de amor si solo somos amigos. Cierra los ojos, dale, escápate conmigo. Toma las manitos bien arriba haciendo palmas, palmas, palmas. Porque el sonido es de la costa. Tiene el ritmo. Tacos Music. ¿Qué hablas de amor si tú a mí no me has besado? ¿Qué hablas de amor si conmigo no has estado? ¿Qué hablas de amor? Es el de pelo largo. De la Costa de Oro a Ritmo Latino, los chicos. Saludos para Buenas. EQ Entertainment, Saludito saludo. para Quique Quintero, para toda la gente de EQ Entertainment. ¿Qué Venga. dice? ¿Cómo estamos? Bien, contento. Gracias por ser el notero invitado el día de hoy también, No, gracias, no, $500 me dijo. Arregla con la chica de producción. ahí. Ahora de afuera, entonces. Está No, bien. gracias a vos por la invitación. Me encanta la cara de botonazo que me puso hace un rato el amigo, pero se sabe hincha Peñarol el pibe. No te asustes que es blandito igual. No pasa nada. Gracias por la invitación. Gracias Muy a contento ustedes de estar y por acá. la buena onda, el WhatsApp. ¿Te olvidaste de algo? ¿De qué? ¿Dónde estabas? ¿Estuviste en Buenos Aires? En Buenos Aires. ¿Qué te dije? Va, en Santa Fe. Bueno, es lo mismo. Venden Ojo. en toda la Argentina. Tita No, y Rodesia. y Rodés. Pa, Estás en el horno. Helado. fallaste. Para la próxima. No, ¿qué helado? No es te helado. juro No, que pero te la traigo próxima no. un yacaré. Hoy era Tita, una caja de Tita o ¿Pero qué Rodesia. quiere él? ¿Por No qué? pasa nada, ¿Qué no. está pidiendo? Marco Naumov está del otro lado. Me encanta la banda, me encanta la onda que le ponen y Pará, la actitud. el fin de en Córdoba te traigo algo. ¿Vas para Prometido. Córdoba cuándo? Prometido. El viernes arrancamos. Lleva plata porque. ¿Van a tocar? ¿Alfajores? Sí, vamos a tocar. Creo que X3 estuvo tocando anoche, no sé si en Santa Fe o Córdoba, no lo tengo Santa claro. Fe. En Santa Fe, 10.000 personas, una cosa de loco a X3. Argentina es una locura. Vuelve a X3 dentro de unos días. ¿Dónde van a tocar ustedes? ¿En Santa Fe? En
Córdoba. En Córdoba es hermoso, como de Córdoba. Bueno, cajita para alfajores para todos los chicos. Prometo que traigo para toda la producción. Pero venís igual el programa que viene. Decime, yo vengo, no hay problema. Bueno, mirá que se arma lío, mirá que vamos a tener un desafío paintball. Está Marcelo Gadea de MG Production. Terminamos a las trompadas, todo, no pasa Sí. nada, vamos arriba. Seguro van a perder. Más de tus sonidos de la costa en tu ritmo, en Canalú. Más música, vamos que vamos, dale. Apaga las luces, vamos a empezar con esta aventura, tú y yo y nadie más. Vamos a olvidarnos que somos amigos. Quieres estar conmigo y yo quiero contigo. Porque el sonido es de la costa. Apaga las luces, vamos a empezar con esta aventura, tú y yo y nadie más. Hace mucho tiempo ya que nos buscamos, no disimulemos, mejor empezamos. Juguemos un juego donde no haya reglas, que ganemos los dos y que ninguno pierda. Ven que este es el momento de pasarla bien. La timidez y el miedo los cambiamos por placer. Ven que este es el momento de pasarla bien. No acepto un no como respuesta, di que si esta vez. Solos en la habitación, imagínate a los dos, sin ninguna restricción de hacer lo que nos gusta. Que me encanta como besas, tú siempre estás perfecta. No hay límites que impidan que yo esté contigo. Juguemos un juego donde no haya reglas, que ganemos los dos y que ninguno pierda. Ven que este es el momento de pasarla bien. La timidez y el miedo los cambiamos por placer. Ven que este es el momento de pasarla bien. No acepto un no como respuesta, di que si esta vez. La presentación de Sonido de la Costa en tu ritmo latino. Nueva pausa, se vienen los amigos de la Luna. Queda ahí, más en tu ritmo. Quédate ahí, no cambies de canal y te recuerdo nuestro